Bonochi, bonochi, bon bini na otro transmishon bibi direkto asina aki for di bo stadion Antonio Trinidad. Awenochi ta otro partido. Awenochi ta kandela, awenochi ta SV Uruguay kontra SV Real Rincon. Nan ta topa otro kabes kabes aki nan den stadion Antonio Trinidad aki nan na Rincon. Anto nos ta ei huntu ku bo, huntu ku mi mi tin realmente Sharita Silva piloto. Aki nan nos tin tambe Serkinho piloto, nos tin tambe aki nan mi brother aki Sergi. Sergi Leon Yanga, anto asina ki nos ta prepara, Santiago, sorry, mi a duna bo fam di opa ei. Aki nan nos aki nan preparando, anto na studio naturalmente nos tin e portugues, e portugues manera nos ta bisa. Bo sa kaba e kapitan di tur kapitannan, Feliciano Piloto. Awe naturalmente preparando pa e partido djawe nochi, nos ta pasa bo mesora pa e alineashonnan di ambos ekipo. Nos ta kuminsá pa ekipo di SV Uruguay anochi ta kuminsá ku Roderick Royer den gol. Ta sigui mesora pa Cesar Altamirano, Rowensley Findanki, Miguel Angel Valenzuela ku ta tambe nan kapitan, Milan Blanken, Jurnet Clara, Jurvel Clara, Pedro Rodriguez, Raymond Nicolas, Juan Mendoza i Timothy Richards. Komo suplente nan tin awenochi Kendrick Balochi, nan tin Mervin Dishmey, Gregorio Abrahams, Rendrick Martes, Jorge Boada i Noah Marta. Awe na kabes di ekipo di SV Uruguay tin Mario Garrido, asistí pa Rendel Bernabela i team manager ta Emery Marta. Nos ta sigui mesora pa ekipo di Real Rincon. Ekipo di Real Rincon ta kuminsá awe nochi ku Richison Frans den gol, Leomar Yanga, Robert Frans, Jamrick Santiago, Angenor Beaumont, Jairo Clarenda, Lacey Pauletta, Fabio Hierek, André Priart, Ayrton Cecilia i Frejen Michel. Nan suplentenan pa awe ta Jonas Lafeber, Romeo Romeo Thomas, Debro Trinidad, Juliandre Clarenda, Nathan van Arneman i Sujendrik Louisa. Nan ta dirigí awe nochi mesora tambe pa nan coach ku ta Igmar Gijsbertha, su asistente ta Gregorio Goito Winklar i tambe nan tin nan sport massage tambe ku ta huntu ku nan awe ku ta Kevin Beaumont. Nos ta prepara tambe awe nochi sigur sigur nos ta kuminsá ku un minuut di silensio. Un minuut di silensio ta bai den awor aki esaki ta mes ora pa Ryan Frans i tambe Nicolas Yanga. Esaki ta un minuut silencio, manera nos a bisa Ryan Frans, sigur sigur un colega nos nos un colega nos tambe di nos den e parti di media, radio, television, etc. Un gran un gran fanatico tambe di e ekipo di Real Rincon y sigur un gran patisinador ora bo ta papia di deporte y e manera ke tabata trece deporte. Sigur un señor cu sigur sigur hopi di nos lo bay sinti falta di dje. Tambe mesora tambe Nicola no si Nicolas Yanga cu ta asina ki tata di GB Yanga cu ta miembro di directiva di FFB tambe tur dos a tur dos a bay laga nos. Nan ta den un lugar den cielo nos ta sigui asina ki y tira bista riba nos for di den cielo y ta pesey awenochi tur honor y gloria na nan den nomber di Cristo Rey Jesus. Mientras tanto nos ta preparando akinan sigur sigur pa un tremendo partido, tremendo partido awenochi. Awenochi mi ta bisa bo, e muchanan di Antriol ta bin por la goma, e muchanan di Real Rincon ta bin ku metanan dilanti, nan ta bin pa hunga bala, nan ta bin pa bai pa e skalchi ku nan tur ta prepara y tur hende ta papia di djey. Pero Si Uruguay tin algu di bisa awenochi, nan ta bisa no, esaki tin ku bai den man di otro personanan ku lo tin ku bai bringa i asina ki wak kon ta yega na dje. Nos ta mirando ki nan e dos kapitannan djawenochi ta bisa ta tos i wak ken ta sali ku bala i ken ta keda pará na kua banda di vèlt. Aki nan Richison Frans huntu ku Mickey, manera ku nos konosé Valenzuela. Nos ta tambe sigur sigur bo tin ku bisa yudando nos akinan sigur. Un saludo pa Paul amo. Amo ki ta traha inkansabel, Jumiro inkansabel e ta traha asina aki di tur forma di tur manera unda ku bo tin mester di dje e ta ei pa asina ki duna un aporte. Na lokual ku nos ta yama futbòl akinan di Boneiru. Tin bia komo rèfri, tin bia komo asistente akinan, tin bia asta komo naradó. Unda ku tin mester di dje, Jomiro Piar ta ei. Nos tin ku bisa bo, nos yegando na e último partidonan asina aki, di lokual ku nos ta yama e Campeonato, e prome rond di campeonato prome cu nos sigui den e parti di play-off. Nos ta sigui mesora tambe mañan lo ta bay tin otro gran partido caminda clasificacion pa niun ekipo ta sigur ainda. Di laga nos bisa asina aki di Uruguay bay abao lo bo ta bisa Uruguay, Estrellas falta hunga pa hunga ainda, bo falta den e tabla abao bo tin Young Boys, bo tin ATC, bo tin Vespo. Esakinan niun no ta sigur ainda di ta den kaya seis. Kimen kada persona tin ku hunga i kada punto ta un balioso. Esnan ku sigur sigur ta kla i nan a klasifiká kaba pa den kaya seis ta naturalmente esun ku ta hungando awor aki Real Rincon, Vitesse i tambe SV Flamingo. Esakinan ta sigurá den nan puesto, tur sobra otro ketu bai tin ku bringa pa nan puesto i mesora den e otro partidonan ku ta tin mañan ta e partido ku lo tuma lugá ku ta Young Boys kontra Flamingo i tambe mesora bo ta sigui ora ei djabièrnè otro tremendo partido nan ta yama de Thriller of Manerle Rambo ora Vespo ta bai topa e ekipo di ATC i djadumingu ta klausurá asina aki e prome rònt di E úniko rònt tambe aña aki di kampionato entre Estrellas kontra e ekipo di Juventus. Nos ta mira awenochi tambe e partido ta bai wòrdu dirigí pa e siguiente rèfrinan. E rèfri prinsipal awenochi ta Geoffrey Angela, sigui asistí na banda pa Frenson Melan i Amos Melan i asina ki e fourth official djawe-nochi ta Alejandro Wilson. Dame tu kusarkiño we. E muchanan chikito awe foi chikito ta brabo hom. Ta camara mi bo buta riba nan dos pero Sarkiño ku Sergio ta brabando e otro aki Sarkiño di ku Sergio dies dollar ya rincon ta pera we. Ami di ku Serkiño ami tambe ta huntu ku bo. Nos a kita binti dollar for Sergio e ora ei. Ai. Ora bo ta mira kaba kon e futbòl ta biba kinan na Boneiru, sigur sigur meimei di e poblashon, bo ta mirando ku esaki sigur sigur ta un wega ku lo hala hopi hende, mirando lokual ku tin eigenlik e peso di e wega aki, anto no solamente e peso, e lokual ku tin pa logra den e wega aki, si dado momento un Real Rincon mester sali viktorioso for di esaki, bo ta mira ku un stadion kaba basta yená kaba for di promé ku e wega kuminsá mes, e hendenan ketu bai ta drentando stadion. I sigur sigur pa duna nan aporte na lokual ku nos ta yama e deporte rei akinan na Boneiru ku ta futbòl. Preparando pa kuminsá e pitaso i bala akinan serka e ekipo di Uruguay ku ta sali mesora mandando direkshon di Rincon. Bala kinan serka Raymond Nicolaas, Raymond ta tek kinan serka Milan, Milan bek pa Pedro, Pedro pa Miki, Miki mesora ku un pase mala kinan kai mesora serka Hirek, Hirek un tiru djaleu pero mansu mansu e no ta pone ku Roderick Royer mester bin den akshon. Roderick Royer sakando bala mesora kinan pa Timothy, Timothy buskando Juan Mendoza, Juan na banda hayando Milan, Milan, ka, bin, meimei, hayando Pedro Rodriguez. Bala ku ta bai asina aki central back pa su portero Roderick Royer ku ta kambia bala di manda buskando kinan Cesar Altamirano. Cesar kanando buskando un hungadó hayando kinan meimei Jornet Clara. Jornet mesora kap un dos mesora bai pa Miki. Miki back pa Cesar i Cesar back pa Findanki. Findanki bala largo buskando na kareda. Akinan bala ta toka Bencho no ta bin Milan na kareda ki ta pasa? Akinan ta un tiro liber na un lugar sumamente peligroso. Tiro liber un lugar sumamente peligroso ki nan tras e bala ta Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez ten piso ten tur hende conoce su tironan veloz. Si nos por, si ami por tira ongeveer 90 kilometer pa hora, Pedro ta tira 180 kilometer pa hora. Dos hende ku mi no ta para den barera ta Pedro ni Nino. Tiro liber akinan. Pedro ta tira alto riba gol. Kere presión akinan. Pa tira ta mas alto ku pa tira korekto. Pero wega ta den. Bala seka Richison Frans, Buchi Frans. Portero. Bala ku ta kai seka James, bala ta saka mesora seka James Santiago. James Santiago pa Decho Piar. Decho Piar ku oportunidat pa kana, toka i trankilisá i subi trankilo sin riba e propio teritorio. Bala seka Robert Frans buskando meimei tereno. Decho Piar, Piar pa Santiago. Siñando ke nan buskando Leo Marianga. Bala. Decho Piar, bala largo haltu. Findanki ta domina ku pechu. Weg de bala kinan, bala ku ta bin bek seka Decho Piar. Di un stopper bo bisa kinan meimei tereno pa otro. Decho Piar, andando e bala bek seka parti defensa. Den defensa asina ekipo ta haña Robert Frans ku Jamerek Santiago ta tokando. Kinan Angenor Beaumont ta bini, pero ta bai bek asina ekipo su defensa principal ku ta Robert Frans awenochi. Atraves kapitan di nos selekshon di Boneiru. Bala seka Jamerek Santiago, seka Robert Frans. Nan ta buskando asina ki nan pa wak ku nan por span span e defensa di Uruguay for otro. Bala largu, bala di kòp pa Beaumont. Bala ki nan asina ki abou pa Clara. Clara botando bek, dominio. Clara ta perde bala ki nan ku Fragel. Fragel tokando ki nan huntu ku Lacey. Nechi un dos. Fragel kanando. Benjamin Tereno botando na kareda. Juan ta domina. Juan mesora aki nan Leo Marianga ta rechasa e bala. Bala ku ta bin seka Ayrton Cecilia. Ayrton Cecilia ta krusa meimei tereno i aki nan Timothy Richards ta wèg de bal. Bala seka Milan. Milan ta domina kon pechu buskando aki nan Jervel Clara. Jervel, Pampu, Pampu na kareda. E ta bai laga Jamerick, Jamerick ta tene nan dos den otro ketu bai un tene un ranka un pusha. I refri ta fluit. I nan sobre un tiro liber na fabor di Jernet Clara. Des Pampu. E dos hongadónan aki, kompañero di otro den selekshon U binti di Boneiru, aki nan kontra otro ora ta topa Real Rincon ta hunga kontra di ekipo di SV Uruguay. Tras e bala pa e tiro liber ta Miki. Miki ku bala krusá! Aki nan a Pampo tin ku kore kòp pero no ta bula kòp. Aki nan bala mesora saka, bala seka Fragel. Pedro ta bin, Fragel pa sora alto buskando kinan Ayrton. Ayrton botando na kareda di kòp akinan pa Findanki. Bala kinan ketu bai, Fragel ta kòp, trankil, Findanki ta pasa i laira bala ta bai. Miki ta dominá, bala kinan seka Bencho, Jervel Clara, kinan seka Cesar Altamirano. Ku trankilidat, buskando, buskando kinan Raymond Nicolas, di kòp kinan pa Pedro, Kedro ku takoncito pa Miki, Miki kasinan buskando Milan, bala seka Jurnet, Jurnet kambiando e bala di banda yando kinan Nicolas, oportunidat den atake, Nicolas ta drenta, e tin ku krusa, ta bai laga na banda, no, no, no paso nada, no paso nada, Robert ta defende trankilidat asina ekipo di Real Rincon. Bale kinan esei Lacey Pauletta bek pa Decho Piart. Decho Piart ke ke posishon bala meimei tereno buskando kinan Leo Marianga. Leo ta kap bin bek den parti defensivo hañando Decho. Decho kambiando e bala di un banda pa otro hañando kinan Robert Frans. Robert Frans ku un bunita bala si diki krusa ku Leo Martin ku yega ta krusa bunita kruse bala ku ta kai riba kabes di Fragel bala kinan oportunidat di tiru Ayrton ta kap pero akinan no ta bisa nada no paso nada ora Ayrton ta na gritando i weg de bala kinan di Miki Ayrton ta lanta bek. Bala ki nan parti defensivo seka ekipo di Real Rincon ku ta haña oportunidat pa kambia di un banda pa otro. Bala ki nan Decho Piar buskando ki nan Lacey. Un dos. Lacey kambiando e bala di banda hañando ki nan Ley no Jamrick Santiago. Jamrick bala largu haltu buskando di kopa ki nan pa Timothy domina pa Pedro. Pedro bek pa Siniki Miki. Miki buskando largu haltu hañando Pampu. Jurnet Clara buscando, e tin cu pasa e bala, cambiando e bala di un banda pa otro, hañando Pedro Rodriguez, Pedro Rodriguez ta core yega bala, ketu bay Pedro Rodriguez den posicion di bala, nan e tin Bencho hunto cune, Pedro ta bay bek pa Miki meimei tereno, Miki cambiando e bala di un banda di un banda pa otro, pero a bala mucho duro, mucho halto, y Juan no por yega esaki. Bala saca mi sora saki di banda sin na favor di Real Rincon. Bala saca, bala saca Jamie Rick Santiago. Busca. Kinan Robert Frans na mei tereno buscando di cambia bala di un banda pa otro kinan yando Angenor Beaumont. Bala kinan mei tereno Lacey Pauletta cu oportunidad pa cambia busca Fragel ta kop kinan Fragel defende pa Cesar. Bala kinan alto mei mei tereno Miki cu un pushe di e lomba kinan. Akinan ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay, mientras tanto cu tribuno ta sigui yena kinan den Stadion Antonio Trinidad na Rincon. Nos ta hungando shete minuut di wega, wega Lamunchi Lamunchi sero sero. Bo por bisa mandarein mandarein tambe, apelsina apelsina. Locual cu nos no por bisa ta pera, pasobra pera tin otro forma amo. Bala sega Roderick Royer. Peer largo buscando. Bala cu ta Bonds. Peki nan sega Leo Marianga cu tranquilidad asina ki ta yando Robert Frans. Bala sega Angenor Beaumont. Nonny. Bala largo. Alto. Juan ta kop. Mei mei tereno nan tin Findanki. Findanki ta kop Cesar ku Dupechu. Findanki weg de bal. Mei mei tereno ki nan tin Jeurnet Clara. Ki nan Chemerick ta bai bon alto. I ta un tiro liber na su fabor. Si. Sigur sigur. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Bala mesora saca rapidamente manera tin costumber di Real Rincon. Toke buscando kinan. Nechi! Tiro! Akinan bonito un ada di Jairo. Jairo kinan ta veloz hombre. E tin e rapidez, e tin e speed, e tin tur locual cu bo tin den un delantero einan. Y akinan bo ta haña un tiro liber na un lugar sumamente peligroso. Y e ekipo di Real Rincon ta Tin varios doctor den e locual cu nos ta yama tiro liber. Eynan bo por bay cu Ayrton, bo por bay cu Lacey, bo por bisa tambe Fabio riba su links. Ta hopi nan tin varios opcion. Pero dicon no? Dicon no purba berdad cu Ayrton cu ta buscando ketu bay esaki pa sali maximo dolor di e campeonato kinan pa e aña aki. Ayrton tras e bala, tiro! Ma wak e bala ora el a dal den net, lami bisaba asini, di duro ku e bala pasa. Pero alto riba gol. No a forma peliger i tampoko mester a mira akshon. Roderick Royer tras de bala. Sake di gol. Roderick yora largu, buskando kinan Jurnet. Jurnet no por domina, keda trankil ke bala. Kinan un ranka un pusha. Ayrton di kinan den plan di atake, tres kontra tres. Oportunidat di kinan! Roderick Royer! Mi ta bisa bo, Jairo bola mishi ke bala. Jairo bin definitivamente skerpi awe. Roderick Royer, bala haltu, largu. Angenor Beaumont. Akinan un pusha akinan di Bencho, bala ku ta sali mesora. Bala ku ta sali nan akinan bo ta mira e parti defensivo kaminda Uruguay ta forma un bloke riba nan propio teritorio wardando eigenlijk e ekipo di Wardando eigenlijk e ekipo di aki. Nan oportunidad. Ayrton, Ayrton ta isa cara waki facilmente gol ta cai aki nan ora Decho Pillard por tin e bala den teblachi pa hinca. Sigur, sigur. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol. E bala ta den gol. Decho, Andrei Pillard riba assist di Ayrton Cicilia ta pone ku Real Rincon ta pika bai dilanti na Bezig ta bebe un minuut akinan. Na 11 minuut di wega pa medio di Decho Andre Piart Real Rincon ta pika bai dilanti 1-0. Bala kinan seca Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez akinan buscando Cesar. Cesar pa Raymond. Raymond pa Miki. Miki pa Jurnet. Jurnet buscando kinan Juan. Juan ketu bai ke bala. Buscando kinan Pampu. Buscando kinan cambio di un banda pa otro. Pedro cambiando kinan yando Cesar. Cesar back pa Raymond. Raymond pa Bencho. Un tokencito. Weg de bal akinan. Bal a wòrdu pará. Bal akinan serka Ayrton Cecilia. Ku Fragel na kareda. Mei mei tereno akinan bo daña Timothy huntu ku Kos. Timothy ta sakia bala na banda i ta sinti ki ta trese trankilidat den parti defensivo pa ekipo di SV Uruguay. Bal a saka mesora. Ayrton na kareda. Ayrton ketu bai na kareda. E ta krusa. Bal akinan serka. Anto si akinan un rechaso di Timothy. Ta mesora akinan serka Roderick Royer. Bala largu haltu. Tres defensa, un a do di Uruguay. Bala kinan di kop, bala kinan ku ta kai serka Raymond Nicolas. Raymond kambiando e bala di un banda pa otro, buskando kinan Juan Mendoza. Juan pa Timothy. Timothy buskando kinan Milan. Milan ke bala ketu bai den su poder. Ayanda kinan Shernet, nan ta dor un be. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Real Rincon ganando 1-0. Gol marká pa Decho Andre Piart na di 11 minuut. Tras de bala awor aki nos tin Miki. Bala cruza aki nan den territorio. E nan ta reclama un ens bala aki, pero berdad, berdad bo tin cu wak esaki bon. Tras e bala tin Findanki. E ta bira un mesun un tiro liber na favor di ekipo di AS Uruguay. Bala rapido saca, buscando aki nan. Otra bala rapido, aki nan mei tereno. Nada un pasa, nan ta bisa aki nan Miki Valenzuela ke bala. Buscando aki nan Pedro. Pedro pa Raymond. Raymond ta ganando. Buscando na banda. E ta bai logra haña Cesar sí. Cesar ta tene bala den. Bala ku ta sali kinan bira un tiro di skina. Tiro di skina na fabor di ekipo di SV Uruguay. Òf un sake di banda. Nemi tin mira esaki un sake di banda. Bala saka kinan. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Tras di e bala nos tin Jervel alias Bencho Clara. Bencho Clara ku sigur ta bai buska di test. Hoekje kortiku, bala ku ta dal den lata, bole bin bek. Aki nan e miyon amigo di Bucha resulta di ta sigur sigur su pali gol. Bala saka aki nan seka Robert Frans. Robert Frans. Akinan pa Jamerick Santiago. Jamerick Santiago back pa Robert Frans. Back pa Lacey Pauletta. Lacey Pauletta. Buscando di cambia bala di un banda pa otro, largo. Buscando Leo Marianga cu ta domina bala. Tene bala den. Pero no ta logra tene esaki uh, na momento que ta na carrera cu ne aden. E ta bala un saque di gol na favor di equipo di SV Uruguay. Roderick Roy tras e bala pa SV Uruguay. Ostungando 15 minuut y mei. Bala largo, alto. Buscando kinan, bala ku ta kop. Bala dominá pa Leo Marianga, bayendo bek akinan den parti defensiva Robert Frans. Robert ta kap kitun fo'i su kurpa. Akinan Pampo ta drenta, pero e bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Bala largu, saka Juan Mendoza, no, e referee ta mustra kinan banda pa Uruguay. Sake di banda na favor di SV Uruguay. Bala saka largu, domina ku pechu. Ketu bai Pampu. Mei di dos tres hungadó. I nan ta derumb'é. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. I nos ta mira kinan ku e hungadónan ta subiendo kinan. Un tiki. Verbalmente, laga mi sigui verbalmente agresivo, no agresivo, pero verbalmente tres hungadó a sinti riba refri pidiendo splikashon. Pampu! Bala ku ta dal asina den Ayrton den barera. Ta sali afó birando un saki di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala seka Bencho. Bencho ta sinti ki perde bataya kinan kontra Ayrton. E bala ta sali na banda bira un saki di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Leo Marianga ta saka. Bala domina kinan seka Jamie Rick Santiago. Bayendo asina cu trankilidad pa su defensa central principal cu ta Robert Frans. Robert Frans hañando Angenor Beaumont. Angenor Beaumont meimei tereno hañando Andre de Chopiart. Cambiando e bala di un banda pa otro. Hañando Jamerick Santiago. Jamerick Santiago akinan bayendo pa Leo Marianga. Jamerick Santiago buscando meimei tereno hañando akinan de Chopiart. Cambio un dos akinan Milan. Milan buscando akinan hañando akinan Jurnet. Jurnet akinan perdiendo e bala asinan ku Ayrton. Ayrton bala largu haltu. Bala ku ta sali akinan na liña y ta birando sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Ganando ekipo di Real Rincon gol marká na di diesun minüt pa medio di André Decho Piart. Akinan bo ta ña bo ku tras di e bala Findanki papiando Findanki buskando André Decho Piart. Bala meimei tereno dominá pa Ayrton. Mand'é largu mesora. Bala kinan ku E kinan ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala kinan na laira ku Jamerich Santiago ta bai ta kop. Valenzuela buskando kinan Blanken. Blanken den posishon di bala. Ayando kinan Nicolas. Nicolas a perde bala kinan meimei tereno. Andre Decho Pillard. Sigui akinan pa Jeurnet Clara. Bala ku ta bai seka portero principal ku ta Buchi Frans. Robert Frans ku oportunidat di kana subi trankil. Mientras tanto ku bo ta mira ku Uruguay ta wardando nan na e middenlijn, middelcirkel. Bala kinan seka Robert Frans tokando di un banda pa otro seka Jamerick. Jamerick Santiago ta isa Karawak buskando kinan hayando mesora Noni. Noni ku oportunidat di kana buskando Memey kinan pa Memey. Bala di kop. Eh? Tin un tiro liber akinan. Kere sa ke pasa na un kaminda ku ti kere nos tur ta ta bes ta wak e bala. Pero Geoffrey ta atento riba un gadanan. Bala seka Jamerick Santiago. Krusa, hinka e den, mei mei. Bala ku ta kai seka Roderick Royer. Trankilidat di Roderick Royer. Portero di SV Uruguay. Bala largu, haltu, buskando kinan Pampu. Bala ku ta bons. Entre Pampu ku Jamerick. Jamerick ta bai aila. Cesar. Cesar ta domina. Bala kinan seka Pedro. Bala seka Raymond Nicolas. Raymond na kareda. Raymond tin ku pasa e bala na banda. Yando kinan Bencho. Bencho ku un kap. Buskando kinan ketu bai Robert Frans na kareda. Robert Frans ku bala largu haltu. Domina kon pecho kinan Ayrton Cecilia. Bala ku ta kai Juan ta bai trankilidat bek akinan Ayrton bip bip na kareda. Bo tin ku wak ku por stop e. Bip bip! I akinan mi ta bisa bo uniko ku por a stop e stop e tambe. Heinan ta Roderick Royer mester a bin den akshon. Paso bo no por laga Ayrton ku e velosidat riba top speed. Bala ku ta bira un tiro di skina a fabor di ekipo di Real Rincon. Bala cruzá di kop pa Milan Blanken. Bala ku ta kai seka Leo Marianga. Otro kop. Bala seka Frechel ta kop. Timothy. Akinan weg de bal. Ketu bai bala te den. Bala seka Ayrton. Bunita bala. E tin ku kap. Tira. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Tin ku bisa bo, e refri ta para riba hungada. Bala mesora seka Jurnet Clara akinan. Akinan tin un handsbal pero Bala akinan mesora. Seka Cesar. Cesar buscando Miki. Miki pa Cesar. Jurnet. Buscando ki dan un dos. Jurnet cu oportunidad di bay den. E ta cruza. Weg de bal akinan Pedro. Bala seka. E e. Si. Ta akinan ta un tiro liber. Na momento cu nan ta busca un di ma Blanca. Blanca no a cay pero bo por a tende e e trapa riba su futbalschoen segun mi te ban di playa nan. Hace bala ki segura awor ki bo ta baña bo Jervel Claro con pia links veloz. Cu por cierto ta tin un tiro liber increiblemente bonito cu nos no tin riba video den e wega contra Vitesse ma comprende. Tras e bala tin un provashon akinan den e parti di e barera. Bencho ta bin e ta cru dal bala den barera. Bala domina pa Nicolas. Nicolas pa Pedro. Pedro con tiro. Bala cu ta mishi. Si, bo ta tende ta zona. Bo ta tende ta zona mesora. E sonido nan awe mi sa cu ta stadion ta keto pero bo ta tende cos cla. Tiro di skina. Cruce bala ta Miki Valenzuela. Miki cu cruce. E keeper ta sali sin aki, trece tranquilidad den wega. Ora bala ta seca Robert Frans. Bala meimei tereno, serka decho Andre Piart, kambiando e bala di un banda pa otro, buskando kinan Leo Marianga pa ekipo di Riarincoa, kinan Hirek, buskando un dos, bala serka Jairo, Jairo no por a domina, e bala ta sali afó birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Nos ta hungando eksaktamente 24 minuut i mei. Wega ta 1-0 pa Riarincoa, gol marká na di 11 minuut pa Andre Decho Piart. Milan Blanken pierde bala kinan ku Hirek. Bala mei tereno pa Decho Piart, buskando kinan Ayrton Cecilia. Ayrton ku tiru! Akinan un blok di Findanki. Bala largu haltu, buskando kinan Jurnet Clara di kopa kinan pa Leo Marianga ta birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka kinan seka Valenzuela, Miki. Miki buscando Blanken. Blanken, hallando kinan uh, Juan. Bala kinan den parti defensivo pa Jamerick Santiago. Mesora den plan di atake. Jairo. Jairo cambiando di banda bola pa Jamer. Kita kinan pa Cesar. Cesar kinan ku Bencho. Bencho bai riba su pia links. Kitando un foi su curpa. Bencho keto bai ke bala den su poder. E ta buscando kinan meimei tereno. Un dos. Bencho back pa Miki. Taconcito. Miki cambiando e bala di un banda pa otro. Con tiro! No pasó nada, dijo Buchi el papá. Bala sa kai bou mes. Aki nan pa seka Lacey Pauletta. Bala aki nan seka Frans Beaumont. Buscando bala na alto. Aki nan hallando hallando aki nan Jairo. Ta un tiro liber. Momento ku Timothy ta comete un free kick. Bala seca Robert Frans. Buscando kina Lacey Pauletta. Kitala kita kina Milan Blanken. Milan Blanken buscando kina uh, Bencho. Pero Robert, Robert con tranquilidad. De parte defensivo. Y Bencho no por pase. Se bala se cae el papá. No se bubu. Buchi Frans. Bala seka Robert Frans. Aki nan Jamerick Santiago buscando Leo Marianga na banda, un taconcito buscando kinan y e presion, bala ta sali na banda birando un saque di banda na favor di equipo di Real Rincon. Bala saca largo, alto buscando Ayrton, Ayrton na careda, Ayrton na careda, e ta domina, akinan defende pa Timothy Richards cu ta kita e bala, akinan Mickey no por yega e bala y asina aki ta bira un tiro liber na lugar sumamente peligroso. Tras di e bala pia links veloz akinan di Fabio Hirik. Fabio Hirik bala den barera. Akinan bo tin Fragel hunto ku Cesar. Cesar ta gana e bala einan. Cesar kitando un fo'i su kurpa. Dos. Perdiendo e bala akinan ku Andre de Chupiar. Jairo buskando bek akinan hayando Lacey Pauletta. Lacey Pauletta ta isa Karawa kambiando e bala di un banda pa otro hayando Leo Marianga. Leo Marianga tin ku krusa e ta krusa tambe bunita akinan Fabio Hirik pa kop. Bala krusa atrobe, Roderick Royer! Grandi den gol awe nochi, sigur sigur ku un tremendo salbashon pa ekipo di SV Uruguay. Bala kinan seka Fregel. Fregel ta dal e bala esnan di Raymond Nicolas i ta bira un sake di ki ta bira un tiro di skina a favor di ekipo di Real Rincon. Tiro di skina, Fregel ta cruza, bonita cruze, Cesar ta bai laira. Y otro saque di banda, saque di banda, sorry, tiro di skina. Bala cu ta bons, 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 bons. Bai sali pafó. Akinan e Anita mas chikitu ki nan den nan e rumannan. Frejen. Bunita cruce, e bala ta bai lara. Timothy Richards a copia, e bala ta sali na banda birando un saque di banda na favor di ekipo di SV Real Rincon. Leo Marianga saque largo di copia kinan pa Timothy Richards cu ta bira un otro tiro di skina pero e biaha di otro banda. Tras de bala awor aki. Si mi no tin era. Mi wak ku ta Lacey Pauletta o ta Leo Marianga. Bala krusá. Di kabesa kinan. Un, dos, no, esei ta ta Lacey Pauletta. Bala largu, haltu. Mei mei tereno. Akinan Anjo Nerbon monta kop. Na kareda ta Jeurnet Clara. Akinan un, dos. Jaimerick Santiago ta yega net na tempu pa saka e bala na banda. E bira sake di banda na fabor di ekipo di SV. Rilan Blanco no por domina. Bala largu, haltu. Buskando akinan. Findanki ta kop. Bala ku ta bai bek. Timothy Richards ta bala ta bons. Akinan Ayrton na kareda. Juan ta defende. Ayrton no por a arma tira. E asina ki su tira ta un tiki manso asina ki pa Roderick Royer. Bala seka kinan Bencho. Bencho ta kita decho. Bai laga. Bencho kinan ta kita Santiago. Bala krusa. No tin niun hende. Buchi Frans ta saka. Bala seka Fabio Hirik. Hirik buscando kinan Ayrton Cecilia. Buscando kinan butando na banda pa Hirik pasa riba top speed. Hirik, Hirik, isando Karawak. E tin akinan seka dje buscando un dos toke kinan Ayrton ketu bai bringando. Cesar buscando kinan yando Pedro. Pedro buscando kinan Bencho. Bala mucho largo kinan mitsabu Buchi Frans ta sali for su gol trankilidad. Ta tuma e bala den su bobi. Bala kinan seka Lacey Pauletta. Lacey ta hisa Karawak. E ta mira pasa e bala tòg kòrtiku pa Jamerek Santiago. Jamerek Santiago ta pasa e bala pa Hirik. Hirik, bala ku ta dal den kurpa pero ketu bai aki na Leo Marianga ta lora kambia di un banda pa otro. Ya ta. Bala ku nan ta bai bek, Real di ba bek den nan serkania den nan propio teritorio. Tokando ku nan seka bala seka Robert Frans. Buskando ku nan Lacey Pauletta. Lacey Pauletta ke bala den su poder. Ku oportunidat pa kana subi. Lacey, bala largu. Buskando ku nan Beaumont. Bala kita aki na Cesar, bala ku ta sali na banda. Ku ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Real Rincon. Lacey Pauletta. Lacey cambiando bala di un banda pa otro kinan. Hayando Leo Marianga. Leo Marianga buscando Fabio Hirik. Bala ku ta sali na banda birando sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Ekipo di Antriol perdiendo awe nochi for di ekipo di Rincon ku 1 pa 0. Bala kinan seka Miki. Juan buscando Miki ku tankonsito. Kinan tin un handsbal. Bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Nos tungando exactamente 33 minuut di partido. Wega keto bai 1 pa 0. Gol marká pa Andre Decho Piar na di 11 minuut di wega. Tras de bala nos Miki Valenzuela. Bala cruzá den territorio. Ta bai laire kinan Santiago. Bala kinan. Segata kinan. Da banda! Oportunidad pa Raymond. No, ta ke pasa aki? Pasobra di ku e bala ta bai corner. No, bala bai mucho lihe. Miri para ke sucede, pero oportunidad pa Real Rincon, pa, pa Uruguay. Ku ta resulta den un tiro di skina. Trase bala Bencho, cruce! Noni, bon mond, bala ku ta bai back seka Bencho. Bala ku ta bira sake. Un sake di banda. Bala saka largu. Buscando kinan doorkoppen. Y weg de bala kinan di Mond. Akinan bo ta mira mesora kop de bala kinan. Di Findanki pa Raymond Nicolas. Raymond. Perdiendo e bala kinan y ta bira despues un handsbal na favor di equipo di Real Rincon. Bala mesora meimei tereno rapido cerca de Chupiar. Cambiando e bala di un banda pa otro kinan roba. Bala domina kinan pa Blanken. Blanken buscando kinan Miki. Miki buscando kinan bala kita kinan pa Santiago. Santiago buscando mesora kinan Juan kitando e bala limpia asina kinan. Juan perdiendo e bala kinan ku Frejen. Oportunidad di counter. Frejen meimei tereno. Ketu bai kinan buscando na banda Andre de Chupiart subiendo. Akinan perkitiando un foi su culpa. Mande bai cumpra pan sin sen. Mande dos bai cumpra pan sin sen. Pero no! E di tres si ta pare. Akinan mi ta bisa bo, ora bo tin e overtal einan e bala mester wordo pasa. Oportunidad sigur ora bo ta bin asina ke den un contraataque bo tin ku hasi e uso ku bo tin mas hungadó ku bo kontra ku partido. Bala kinan seka Robert Frans. Bala largu altu. Di kop akinan buskando na banda. Mesora Bencho. Bencho ku un pase muchu duru, muchu largu, muchu na banda. Buskando su ruman homber. Bala kinan. Seka Andre de Chupiar ku ta toka bek den parti defensa. Ku Robert Frans. Ayanda kinan Jamerick Santiago. Bai bek akinan pa Buchi Frans. Bala largu. Altu. Beaumont ta domina. Sindik nan bala pa Fragel. Kita sin nan pa Timothy. Bala seka Blanken. Bala Blanken. Pase no ta korekto akinan seka Andre de Chopiart. Bala akinan meimei tereno. Nicolas. De Chopiart. Si, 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 si. Bon di fluit akinan buscando prome e voordeel. Ora lo mira ke no tin esaki. Joffrey ta fluit alsnog. Bala rapido saka. Bala kinan seka Hirek. Hirek ta bai kabi riba su lens ku un tiru velos. Pero alto riba gol. Ora ta bira un tiro di gol, sake di gol asina aki. Sake di gol pa Royer. Buscando kinan Jamerick Santiago. Mi ta bisa bo Jamerick Santiago ku por ta ta basketbalista tambe. Ke sa ke ta kortico am. Ora gome ki lanta foi tera ta piyo ku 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 Cristiano Ronaldo mi ta bisa bo. Hopi alto Jamerick Santiago aki ta bula. Juan buscando. Keto bai Jornet ke bala. Hayando mei tereno Pedro. Pedro buscando kinan hayando Cesar. Cesar pa Bencho. Bencho keto bai. Buscando mei tereno hayando Pedro. Pedro ku oportunidad. No, kita. Awo aki den plan di atake atrobe. SVRA Rincon. Wardando kinan pa akinan bala kita limpi limpi eskinan pa Miki. Pa awo kita e cosa boltu. Y Miki den plan di accion. Miki, dos, tres, nan ta derumbe y ta bira un tiro liber na fabor di SV Uruguay. Un tiro liber, tras e tiro liber nos tin uh, Jervel Clara. Bencho. Bala cruzá. Kop. Y weg de bala kinan di André de Chopillard. Y Jamerick Santiago atrobe. Bala domina pa Miki Compechu. Akinan Hirik. Ku Bencho ta kop, pero akinan oportunidad mesora. Mesora kita akinan. No, ketu bai, bip bip ke bala. Busando akinan na kareda. Akinan e ta botando Jairo. Pero Findanki ta bin. Findanki ta wanta ku kurpa. Y e ta haña pushá den lomo aki, pero Roderick Royer ta sali beneficioso for esaki. Roderick Royer. Buscando kinan meimei tereno. Un, dos, bala ta bai. No. Ketu bai den tereno kinan pa ekipo di Real Rincon. Hirik Wòrdu defendé akinan pa Jervel Clara, Bencho. E bala ta sali na banda bera no sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Tras e bala mesora akinan Leo Marianga. Bala dominá akinan pa Ayrton. Ayrton meimei tereno ayanda perdiendo ki bala akinan ta Lacey Pauletta. Na kareda ta Pampu. Pampu ketu bai na kareda. Balendo ke dos. Pampu ketu bai ke bala den su poder. Akinan si bo Orange Norte ta bisa stop akinan. Bala akinan sa kabe ora. Bala akinan seka Leo Marianga. Bala cruza, bala cruza, Frejel, offside. Jairo, Jairo, no Jairo, Jairo nan ta bisa akinan, berdad. Esaki nan a hungada ta para. Tras de bala Roderick Royer. Roderick Royer bala largo alto. Mei mei terreno akinan. Chamerick Santiago ta bai akinan alto. Un biaki si. Un biaki nan tin Buchi Frans. Beaumont. Bek akinan pa Beaumont. Bala kinan cerca Andre de Chopiart. Buscando kinan Hirik. Hirik presiona pa Juan. Hirik cambiando di un bala pa banda di un bala pa otro. Buscando Frejen. Frejen persigui akinan pa Cesar. Cesar, Frejen ta tene Cesar akinan. Eh? E bala ta bira un free kick. Asina ki na favor di Real Rincon. E bala ta wòrdu saká mesora. Lacey Pauletta ta kurva kurva e bala bia den, pero aki na Roderick Royer ta atento. Bala ki nan seka Bencho. Bencho. Bencho buscando ki nan Pampu. Pampu ta laga e bala pasa bai despues e ke kore su tras. Bala seka Jamerick Santiago. Buscando aki nan Leo Marianga. Nos hungando 42 minuut. Bala domina bunita pa Hirek. Hirek kinan den plan di atake. Y Timothy cu un sliding cu ta saca e bala na banda. Bunita asina kinan. Mira un sake di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Bala kinan seka Timothy. Jairo. Jairo ta kita bin riba su links. Buscando kinan yando Lacey. Lacey cu oportunidad di drecha. E ta drecha riba su rechts. E tiro ta bin. Mickey. Pedro. Buscando kinan Papu. Kita kinan bala seka Robert. Buchi Frans. Bala kinan mei tereno. Kinan seka Pedro. Back pa decho Billard. Akinan Jamerick Santiago. Bala kinan seka Juan. Defendi akinan pa Hirek. Hirek ta buska mo di bai. Juan ta bisa no, aki no. Bala seka Blanken. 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 Kitando e bala kinan. Bunita. Nechi. Buscando na banda kinan. Pampu. Pampu. Ganando, buscando di cambia bala kinan. Akinan un push en el lomba di Jamie Santiago. Akinan uh, Bencho. Akinan Pampu buscando, cambiando bala di banda pa otra yanda kinan Cesar. Cesar botando Nico na careda. Nico ta bin, Nico ta bin, Nico ta bin pusha. Bala ta sali na banda y ta birando saque di pa tras ta sali saque di gol. Bala seca Andre de Chopiart. Domina aki nan pa Ayrton. Defende pa Bencho. Bala seca Ayrton. Ayrton aki nan ku Milan. Ayrton keto bai ke bala den su poder. Pasando aki nan pa Lacey Pauletta. Lacey Pauletta buscando aki nan na banda. Frejen. Frejen na careda. Bala si nan nechi nechi kita si nan for di cosa. Den plan di atake. Awor aki ta 4 contra 4. Buscando aki nan. Bencho ta bin. E ta tira. E bala ta offside. Y Amos Belan. Y Amos Belan ta para atento riba un gada. Bala aki nan es ora seka Hirik. Bala saca na banda. Bala que na saca Roderick Royer. Roderick Royer. Largo. Alto na banda. Botando que na Beaumont. Beaumont a kop. Bala ku ta bin seka Frejen. Frejen back pa Beaumont. Nos ku un minuut mas ta bin acerca. Nos tongando 45 minuut. Na 46 minuut e partido ta yega asina aki half time. Wega ketu bai un den, den atake. Hirek buscando. Pase no ta yega. Aki nan bo ta Cesar. De Chopiart. Buscando na banda yando Jairo. Jairo. Kapa kinan kita pa Milan Blanken. Milan Blanken mesora pa Bencho. Botando na careda kinan. Ta clara. Defende me kinan Buchi. Sigur Buchi França para semper na punta. Guardando pase largo. Bala kinan seka Beaumont. Beaumont buscando kinan Lacey Pauletta. Practicamente Vega llegando su halftime. Bala cruza aki na banda. Mucho duro pa di, di Jairo. E ta bira un saque di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Y practicamente, nos a stop di conta. E bala weg de bala kinan Robes y Findanki ta birando mesora un saki di banda y e partido ta termina akinan. Nos ta bai sosega partido 1-0. 1-0 pa e ekipo di Real Rincon. Gol marca na di 11 minuut pa medio di Andre de Chopiart. Y asina aki nos ta back. Nos ta bai pa un break comercial. Un dice ki nos ta back ke di dos uh, di dos mitar di ekipo di di ekiponan ku ta topa anochi ku ta Real Rincon kontra ekipo di Uruguay. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta i ke tu bai 60 aña bo banco amigo Bon alianza den finanzas Huntu nos ta i celebra Ta pa goso nos tei Mi pueblo bo ta rei. Grandi i chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, kumpra auto, traha kas ku MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confiansa, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil! Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. MCB t'ei ke tu bai 60 aña bo ban ku ami ku bo aliansa den finansas huntu nos t'ei selebrá. Famoso nos t'ei, mi pueblo bo ta rei. Grandi i chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pe selebrá. Na estudia, kumpra outo, traha kas ku MCB. MCB 60 ta pe selebrá. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pe selebrá. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil! Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba 18 aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB t'ei ke tu bai 60 aña bo ban ku ami ku bo aliansa den finansas huntu nos t'ei selebrá. Famoso nos t'ei, mi pueblo bo ta rei. Grandi i chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pe selebrá. Na estudia, kumpra outo, traha kas ku MCB. MCB 60 ta pe selebrá. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pe selebrá. awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil, ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu un alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Barboso nos tey Mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Bon nochi, bon nochi. Nos ta back aki na pedi dos mitar de partido entre Real Rincon ku SV Uruguay. Nos ta bai pedi dos mitar ku ta bai kuminsá akinan. Real Rincon ganando 1-0 for di ekipo di SV Uruguay. Gol marká na di 11 minüt pa medio di André Dechopiard. Nos a mira ku e refrikinan ta hiba kombersashon ku ambos kapitan, tantu e kapitan di ekipo di Real Rincon komo e kapitan di ekipo di SV Uruguay. Nos ta preparando. Referee ta señala cu ambos portero ta cla. Y Pitu ta draai. Bala mesora cu ta subi sin tereno di equipo di Real Rincon cu ta toca. Bala ki nan pa decho piar bayendo buscando ki na Robert Frans. Robert Frans back pa Buchi Frans. Buchi cambiando e bala di un banda pa otro. Asina pa Jamerick Fran, Jamerick Santiago. Bala ki nan seca Leo Marianga, bala ki nan Pedro. Pedro ta kita esaki, bala seca Miki. Miki ganando, hayando Juan. Juan back pa Miki. Miki pa Pedro. Pedro, pase kinan ku ta kai seka Beaumont. Bala kinan seka Jairo. Bala kinan kita pa Miki. Seka Raymond Nicolas, nan ta derumbe. E ta tiro liber? No, a derumbe, pero tiro liber. Ah, mustra no ref. Tiro liber na favor di SV Uruguay kinan. Bala ki nan seca Miki. Miki buscando ki nan Milan. Milan back pa Miki. Buscando ki nan Jurnet. Buscando ki nan Milan pasando Pedro. Pedro keto bai den poder. Buscando aki nan Nicolas. Bala seca Robert Frans. Bala largo. Di kop pa Cesar. Bala mei mei tereno domina kinan con pecho. Buscando kinan Frejen. Frejen ta kap. Bai back pa Ayrton Cecilia. Ayrton ta isa Karawa. Cambiando e bala di un banda pa otro. Hayando kinan Leo Marianga. Leo Marianga cu oportunidad di core subi. E bala ta cruza dilanti tur hende. Kai seca Ayrton kinan. Ayrton ta bin bip bip. Pasa e bala. E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den, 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 e bala ta den gol! E foi prome mitar si mi no tira mi ta bisa Jairo. Jairo a bin mane con un loca we. El a bin pa busca su gol y al final si mi no tin era Jairo a haña su gol. Ami wak precies ta ken a hinca gol akinan. Así, e gol ta marca riba Jairo su nomber. Wega 2-0, gol marca na di 47 minuut de partido. Bala kinan cerca Nicolas. Bala mei mei tereno. Buscando kinan Jornet. Bala pa Miki. Miki. Bayendo back pa Jornet. Nico. Kitando bala sin dan foi Nico. Bala na carrera. Bip bip. Buscando kinan Frejen. Frejen ta kap in back. Ke bala. Butando Ayrton na kareda. Ayrton no por tene bala den wega. Si niki ta pasa klap den e vlag di corner. Esaki manera kibra of los aki. E wega ta sigui sin dje. Bala largu. Akinan domina pa Bencho. Buscando akinan Pampu. Bala kita pa Robert Frans. Santiago na careda. Botando akinan Beaumont. Beaumont na careda. Bala mucho duro su dilanti. Bala ku ta sali mesora birando un saque di gol na favor di equipo di SV Uruguay. Bala seca Nicolas. Bala ku ta dal den kurpa kinan di Nicolas. E ta bira no. A mi tambe broma kere kela dal berdad den culpa di Fragel. Bala saca mesora kinan pa Bencho. Bala cu ta dal den su curpa y ta bira otro saque. Referee den ki ta extraño aki. Ose saque ta dal net contrali den curpa di Rincon pero e ta bira un saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Wega 2-0, gol marká na di 11 minuut. Pa asina ki Andre Decho Piart i gol marká na 47 minuut. Pa Jairo Clarenda. Un push un rank aki. Saki referee mesora mester saca mesora kaartje kinan pa para e hungada aki. Ora e hungadónan ta skòp otro kinan. Laga e kos keda nechi si. Esun ku ta hinka gol ta konta. Bala kinan. Bala kita pa Milan. Milan en plan de atake. Buscando kinan Jurnet. Bala kita kinan pa Leo Marianga. Leo Marianga ku back pa Robert Frans. Bala largo alto. Hirek. Hirek kinan na carrera ta Juan. Juan ta yega bala prome. Bala kinan kita pa Hirek. Bala kinan ku ta kai seka Ayrton. Ayrton ketu bai! Ku oportunidat akinan, Ayrton bo no por duna links, bo no por duna rechts. Pasobra ku ambos pia e ta mesun fuerte. Hala seka Juan. Juan pa Miki. Miki back pa Juan. Juan pase intercepta pa Leo Marianga. Pasa mesora seca Ayrton Cecilia. Ayrton Cecilia buscando opcion. Hayando que na Jairo Clarenda. Temo tita defende Jairo. E bara ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di SV Real Rincon. Jairo Corena ta buta bou e bala ta loreando ainda. Ref debe ser mester wòrdu tuma di nobo. Ku ta korekto, kuadra ku regla tambe. Bala kinan. Bala kinan weg kinan pa Bencho. Na careda. Keto bai. Bencho. Kita kinan pa Robert. Miki. Miki. Butando kinan. Otro bia Bencho na careda. Defende. Bencho keto bai. No. Robert Frans ku tranquilidad. Aki nan un tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. Bala saga rapido. Bala kinan. Techo Piart. Keto bai ke bala den su poder. E pase ta pasa. Bala kinan seka Miki. Miki kitando un foi su curpa. Ayando kinan Blanken. Blanken. Blanken pa Pedro. Pedro buscando kinan Jurnet. Jurnet ta hisa cara wak Miki ta bin. Buchi Frans por sali domina trankil. Y ta saca e bala mesora na banda. Mesora. Aki na Leo Marianga. Ayrton Cecilia. Ayrton buscando aki na Leo Marianga. Blanken. Blanken ta kita e bala for Leo. Un dos. Temo team mei trente cu Jairo. Cu Jairo. Kitando e bala. Den plan di atake. Buscando aki nan ketu bay pa medio di Angenor Beaumont. Ria Rincon. Subiendo e teritorio. Cu oportunidad pa cana drenta. Bala cu ta filtra na liña pa Frejen. Frejen ta bay kap. Su custumber. Bala cu ta sali na banda, na, na liña di gol. Cu ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Real Rincon. Bala sali. Tras e bala. Frejen. E bala ta bin akinan. Seca Bencho cu un pase mucho rapido, sin tranquilidad. Bala cruza akinan pa Jamerick Santiago. Bunita, Frejen ta domina. Frejen! Y weg de bala akinan di Cesar. Akinan ta Bencho. Ta cana. Defendé akinan. Ki bala net, dance bala akinan. Di Andre de Chopillard. Bala kinan seka. Bala kita limpi limpi kinan pa medio di Jamerick Santiago. Bala waki seka Leo Marianga. Fabio Hirek. Fabio Hirek ta bai pa su portero Buchi Frans. Uruguay ta preparando su prome cambio. Bala largu. Nechi kinan bo tapa Frazier y na careda bo tin Bibi pero na careda bo tin Jairo tambe. Akinan mesora si esaki ta bira esaki si ta un tiro liber e ta bira mesora mi ta kere un karchi sigur mi ta mira e ta bay saka kinan e ta bira un karchi kinan pa Timothy Richards e cambio ta bay bin ta bandona tereno. Raymond Nicolas y ta subi na su lugar Jorge Boada. Tras de bala, nada mas y nada menos cu no ta e doctor Lacey Pauletta. Si ke tu bai. Bala ki nan usa pa Leo Marianga con tiro. Pa foi pie nan. Bala pa Pedro. Buscando Jornet. Ke tu bai. Jornet buscando ki nan Cesar. Ai. Bala ki nan largo. Buscando Bencho. No por domina. E bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Bala seka Jairo. Jairo defende pa Miki. Bala ku ta sali liña di gol y ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Real di Uruguay. Bala saca pa Roderick Royer. Tranquilidad. Buscando kinan Timothy Richards. Timothy Richards. Domina pa Pampo. Pampo cu kop bal. Bala kita asina kinan tranquil pa Leo Marianga. Nos tungando. 57 minuut y mei. Leo Marianga cu cabez. Domina kinan pa Andre de Chupiart. Decho ta bira. E ta bira kinan un tiro liber. Na fabor di ekipo di Real Rincon. Bala saca mesora. Bayendo back pa Jamerick Santiago. Jamerick cambiando e bala di un banda pa otro. Buscando Nonny Beaumont. Nonny back pa Frans. Frans mei mei tereno pa Jamerick Santiago. Quitando kinan, perdiendo. No, Jamerick quieto bai ke bala den su poder. Buscando kinan Leo Marianga. Leo Marianga ta bai back asina aki pa Frans. Akinan, ketu bai bringando, Milan su so poniendo presion akinan, sin hañando acompaño di su ekipo. Bala akinan. Lacey Pauletta buscando Bonita, hañando na banda. Akinan Fragel ta pasa, despues un bonita pase. Fragel, bala cu ta keda pega akinan si Kafindanki, pero Fragel ta tene Fidanki. E ta bira mesora un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Tin un bonita pase hoy di Leo Marianga. Tras di tiro liber Roderick Royer. Bala kinan. Jamerick Santiago. Tiro liber. Pedro Rodriguez tras e bala. Pedro buscando kinan Juan. Tiro libre kinan na favor di equipo di Real Rincon. Bala largo. Cesar kinan ku Ayrton. Bala ku ta sali na banda, birando saque di banda na favor di equipo di Uruguay. Bala seca Juan Mendoza. Back pa Cesar. Cesar pa Juan. Juan. Bala kinan mei mei tereno. Pa Pedro. Pedro ayando kinan Milan. Milan na careda. Buscando kinan Jurnet. Un, dos. Bala ku ta bin mucho cortico. Santiago ta kop. Bala ku ta worde kinan ki kita pa Jurnet. Kita facilmente kinan pa Bala saki di banda. Saca mesora pa Timothy, Mickey, Pedro. Bala kinan pa Cesar. Cesar buscando na banda kinan Bencho. Bencho di sa Karawak. Bala kinan seka Cesar. Buscando mei terreno, Juende, bala terugspeelbal. Bala largo, alto. Bala ku ta sali na banda. Mirando un saque di banda. Bala saca mesora kinan pa Miki. Miki pa Boada. Boada pa Miki. Miki pa Cesar. Cesar pa Mendoza. Back pa Cesar. Cesar ta bin. Hañando Miki. Miki ta isa Karawak. Buscando kinan Jurnet. Na, bonita defende kinan pa Leo Marianga. Bala seca Frans. Mei mei terreno seca Lacey. Buscando kinan Boada. Y weg de bala kinan di Findanki. Ta bira un saque di banda. Y bon monta saki, bala ku ta seka Robert Frans den parti defensivo. Real Rincon ganando 2-0. Gol marká na di 11 minuut pa Andre Decho Piart y despues a termina di 47 minuut. Bala kinan seka Milan Blanken. Milan Blanken. Y asina ki e bala largo ku no ta yega ku no ta solamente seka Buchi Frans. Bala kinan seka Real Rincon. Pa medio di Lacey Pauletta buscando Angenar Beaumont. Buscando kinan den parti defensivo. Ta bay back. Bala kita kinan. Y kiko ta bira? Un penalti. E ta bira un penalti. Un penalti pa equipo di SV Uruguay. Na momento riba un terugspeelbal. Mucho poco poco ku ta hinka Robert Frans den peliger. Y asina aki ta bira un aki nan ta bira sigur sigur un oportunidad pa Uruguay pa corta e ventaha. Tras e bala ta Pedro Rodriguez. Tras de bala Pedro Rodriguez. Naturalmente Buchi Frans. Pedro cambiando di manda pa otro. Pedro ta bi. Gol! E bala ta den, e bala ta den, e bala ta den gol. E bala ta den gol, e bala ta den gol. Gol marca. Multipost Toshiba na di. Man serio. 64 minuut. Eh, gol marcado di 34 minuut, mi ta conto. Gol marcado di 64 minuut. Bala saca rápido aki nan, bala den terreno. Vega ta 2 pa 1. Candela, ainda keto bai. Faltando basta minuut mas pa bai. Aki nan, Santiago, back pa Frans. Frans ta bin, derecho Piart. Bala kinan seka Hirek, Hirek ta kap. Bin back den parti defensivo. Bala buta kinan na kareda, naturalmente buscando Ayrton. Ayrton ta kap, bala kita pa Milan. Bala pa ketu bai den tereno. Ketu bai Milan na kareda. Ketu bai Milan na kareda. Eh, eh, ta con anto. Si den di karchi pensa ki ta con. Bala mesora pa Juan, saka kinan pa Jernel Clara. Jernel Clara na kareda. E tisa pia tiru! Duro pero na banda. Bala seka Andre de Chupiart. Fabio Hirek, mi ta kere ambos pit ta bai sube awor aki den partido den momento nai. Bala ku Rayar Rincon mesora ta buska di trese trankilidat bek den wega. Bala largu, buskando akinan Jairo Clarenda. Jairo Clarenda, defende akinan pa Cesar. Akinan Fabio Hirek, buskando bek pa Andre de Chupiart. Andre de Chupiart kambiando e bala di un banda pa otro. Buskando akinan Leo Marianga, bala ku ta krusa dilanti gol. Fácil Roderick Royer. Portero ta trese esaki. Bala largu, haltu, mei mei akinan. E ta bai bons. No, Jamerick Santiago tei semper. Bala domina akinan pa Bencho. Na kareda. Bala kita pa Jamerick Santiago. Bala akinan. Hirik. Hirik. Buskando akinan Jairo. Jairo botando akinan bombo na kareda, pero bala muchu duru. Bala ku ta kai bek. Bala saká ku man akinan pasando middenlijn pa Roderick Royer. Mesora akinan dominá pa Bencho ta bai laga un, Bencho ta bai laga dos, Bencho ke ta bai na kareda, Bencho 36 ku tiru! Buchi Frans demostrando klase. El a bin pa tres punta awe. Bala akinan meimei tereno seka Lacey Pauletta. Buskando na banda Fabio Yirik. Bala domina kinan trankil seka Jorge Boada. Bala seka Juan Mendoza. Juan ku un, dos, buskando kinan Jeurnet. Jeurnet ku oportunidat pa kanda drenta. Jeurnet ku tiru! Buchi Frans! Buchi Frans grande awe den gol. Buchi Frans kuendo su forma bek. Bala kinan ta bira un tiro di skina. Bala seka Bencho, bala cruzá pa tweede paal. Timothy tin ku kop. No, Leo Marianga ta kop. I ta bira tiro di skina. A fabor di ekipo di SV Uruguay. I Timothy Richards ta keda benta i bou einan. Sinti su pia kinan. Bala kinan Miki. Ta cruza Bencho! Ay, ay, ay! Oportunidad bentafo! Uruguay al final bo tin ku culpa bo mes kiko ta ku pasa. Einan e ta tin tempo pa dominé riba, dominé kon pecho, dominé riba rodilla. Nan lag'é liber su so. Bala kinan na kareda Fabio Hirik. Defendé. Offside. Offside akinan kanta pa Ramos Milan. Y nos ta atento riba un gadanan. Un saludo pa Damian. Saludo pa Gina, pa Patrick tambe. Ya Damian ta sinti e manera ta suso. Saludo pa Siliey tambe. No sei, Fabio Irek. No, pase mucho duro, mucho largo, papa. Mucho duro, mucho largo. Manda un saludo tambe pa security djawe nochi ku a sa di tene aki tras hopi clear sin gaña pero rato rato kosnan tin ku sosode pa kosnan kambia hopi bia kos ta sosode ku Uruguay si Bala pa Juan bala kinan Miki mucho kortiku bala seka Lacey Lacey pa Andre de Chupiard mesora den plan di atake Fabio Hirik ta kap bai bek i ta trese trankilidat den wega. Bala kinan se ka ande de chopiar. E ta kap meimei ta in oportunidat di bira. Mesora ta botando Bibib na kareda. Bibib tin oportunidat di drenta. Bibib ta kap. E tin un su dilanti. Nan ta kita e bala i nan ta derumbe e gai. E bou e bala no por ta gol. E bala no por ta gol. Nunki bo bida. Einan mi mes ta kant'é pa bo. E bala no ta gol un tampoko. E ta un tiro liber einan. Si. Para, epa, epa, tranquilisa wega mensen. Referee ta decidi, ame canta locual cu me mira. Pero e ultimo cos final ta referee ta decidi. Aki nan bo ta mira claramente con Ayrton na momento que no por yega mas el a ranca e pia di Cesar cu ta drumi abao cu por cierto no por yega e bala mas. Esaki nan ta un tiro libre sigur sigur. Mi no ta comprende e discusion mes einan. Paso si ami ta mira echa akinan. Si. Bala, mei mei tereno. Jaimerick Santiago naturalmente, ken mas? Bala kinan seca Miki. Miki, mei mei dos hungador, kitando curpa, buscando na banda, buscando Jurnet na careda. Jurnet ta core yega. E ta yega si, pero e no por tene bala den tereno. Buchi Frans. Sacando e bala mesora pa Jaimerick Santiago. Santiago ku oportunidat pa kana subi. Awor nan ta pone tiki preshon. Bala kinan seka Jaimerick Santiago. Jaimerick Santiago kinan bala ku ta wòrdu kitá kinan pa Jurnet Clara. Dependiendo bi defendé. Jurnet Clara ta kana drenta. I Santiago ta defendé. Santiago no awor aki, pero Santiago konosé pa largu. Santiago semper dunando un bon bataya. Un hóben akinan sigur sigur ku ta na kaminda ku un futuro briante su dilanti. Chamerick Santiago. Akinan un tiro di skina. Miki, tiro di skina, trobe tweede paal, bench atrobe, di kon papa. E ta mane e sa kon pa toke bala pa haña bencho. Oki ta bencho mester sa kon pa toke bala pa inke den gol. Bala ki nan Real Rincon mesora si nan ku nan counter attack. I Jairo, aki nan bo tin Findanki. Danki trankilamente ta saka e bala y ta sinti ta kita e peliger tambe. E ta bira un sake di banda naturalmente papa. Mi kimen si ami tambe ta mira esaki na e refri ta bai mir'e no. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Nos tungando exactamente 72 minuut. Saque di banda na favor di ekipo di Real Rincon. Faltando 18 minuut mas di e partida aki. Nan tin un ranka un pusha nan dilanti publico. Bala kinan den laira. Domina kinan pa Bencho. Bencho ketu bai den plan di atake. Bala muchu largu, muchu algu. Buscando Jurnet Clara kinan bala ku ta bons. Ey esta baina. Jurnet na kareda. Drentando kinan dieseis. Ku dos opshon, tres opshon. Jurnet ta tira na banda. Mi papa buska e dos hungadornan ku ta bin di mei mei. I sa bo sigur sigur e oportunidatnan ta presentá pa ambos ekipo akinan. Bala largu na banda, mirando un sake di banda. E ta bira un saki di banda aki. Nos ta preparando mesora tambe pa un cambio. E cambio ta bai bin. Ta sali Hirik y na su lugar ta drenta Van Arneman si mi no ta erra mi wak pa seguridad. Sí, Van Arneman ta drenta na lugar di Fabio Hirik. Eh, nos va emisora pe saque di banda. Mientras cu Real ta preparando otro cambio. Bala kinan. Bala kinan. Bala seca Andre de Chipiar. Buscando emisora na banda pa Leo Marianga pasa. Tras di lomba ta bin Timothy. Leo Marianga tin chance dentro di 6. Ta cruza mesora. Bala cu ta bay mucho duro. No por bisa cu el a sali na banda of cu el a sali. Patras ke ta bira un sake di banda of un sake di gol. Den mi ta mira ke el a bira un sake di gol. Mientras tanto ku Real ta preparando otro cambio. Y a bacha y a banda uh, Angenor Noni Beaumont. Na su lugar ta drenta Tomás Romeo. Ta pasando. In ieder geval, un saque di banda otra vez. Ami no sa kiko ta pasando akinan, pero nos ta wardando akinan e sake di banda ketu bai kuminsá tuma lugá. Sake di Copa Miki. Bala kinan. Un push un ranka. Bala seka Uruguay. Seka Bencho. E ta pasa e bala kinan pa Milan. Milan den plan di kareda. Buskando kinan Timothy. Timothy. Timothy buskando kinan Jornet Clara. Sigue kinan pa Santiago. Jornet ta yega door en bè. Anto esaki ora den plan di atake asina ki nos tin ku wak ku refri ta bai saku si of no. E ta opta pa no bai saku manera mi ta mira aki. Pero ta bira un tiro liber si na fabor di ekipo di SV Uruguay. Tras e bala. Pedro Rodriguez. Sinku bisa, sigur e dos bianan bala ta cruza dilanti di porteria di e ekipo di Real Rincon sin Uruguay por aprovecha di esaki. Tras e bala awor aki Pedro Rodriguez. Cruce ta bin! Jaimerick Santiago mesora weg de bal. Tras de bala ta bin Miki. Miki kap. Buscando. Bala cu ta sali na banda bira un sake di banda na favor di ekipo di SV Real Rincon. Bala kinan. Saca. Lacey Pauletta. Bala kinan pa Santiago. Santiago ta domina con pecho. Na careda. Bala largo haltu buscando aki na Frejen. Frejen ta domina. Bala back seca Romeo Thomas. Thomas pa su defensa. Buta Robert Frans. Robert Frans mei terreno tanya libermente aki nan Lacey Pauletta. Lacey Pauletta mesora cambiando e bala aki nan di un banda pa otro. Pa Leo Marianga. Cu oportunidad di cana bin. E ta busca wak. Unda ta hinca e bala den den. E nan ta sali Roderick Royer. Bunita. Y si, mi ta kere ora Royer lo yega e bala prome. E ta haña un tiro liber na fabor ei. Bala kinan seka Timothy Richards. Timothy Richards bala. Bala ku ta kere seka Findanki. Findanki me mei tereno hayando kinan Juan. Juan hayando Pedro Rodriguez. Pedro. Pedro hayando kinan uh, Buscala kinan seka Jurnet. Seka Bencho. Bencho ta kap. Un, dos, keto bai ke bala den su poder. E, e, e. Aki nan nos tin un tiro liber na fabor di ekipo di SV Uruguay. Si mirando otro, preparando otro cambio que nan para Rincon. Ora day 3. Bencho con tiro liber, pero no pasó nada. Buchi Frans te ding. Bubu Frans. Ala seca Santiago. Santiago te isa cara. Largo. Pase. Buscando que na Jairo ta domina. Mesora ku un bunita pase pa Ayrton e bala ta muchu duru su dilanti. Ayrton buskando kinan Van Arneman. Van Arneman mei mei tereno hayando kinan Jorge Boada ku ta manda e baila laira. Bala kinan seka Pencho. Bala kinan seka Fregel. Fregel mesora ku un bunita kap. Bala ku ta bin seka Juan. Rechaso. Bala seka Miki. Miki buskando kinan Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez bintiendo e bala na banda. Akinan hayando Jurnet Clara. Jurnet. Jurnet. Juan Arneman. E bala ta perdi. E cambio ta bay tuma lugar. Ora si bo wak e bon nan ta saca David hinca Goliat. Di statura anto. Jairo Clarenda ta e cambio, Jairo Clarenda ta mete marcador di di dos gol di e equipo di Real Rincon na di 47 minuut. Bala kinan. Seca Romeo Thomas. Bala kinan seca Juan. Juan, seca Miki. Miki seca Pedro. Pedro buscando kinan Milan. Milan! Bala seca Bencho. Bencho cambiando de bala de otro buscando Jeanet. Di kopa kinan. Y weg de bal na laira. Bala cu kinan Ayrton ta domina y mesora Debro. Debro ta perde bala kinan. Ped, Miki, Cesar buscando na banda. Hañando un dos kinan oportunidad kinan pa equipo di Uruguay si nan por a move rapido. Cu nan ta den bala kinan kita nechi. Kitando e peliger awe. Otro cambio pa equipo di Real Rincon. Ta sali Fregen y na su lugar ta drenta Esaki ta Suwendrik Luisa? Juliandre Clarenda. Ah, e dje 23 mester ta 13. Se bai tin un cambio aki nan. E cambio ta bai ta caminda ta baha Pedro Rodriguez y na su lugar ta drenta Rendrick Martes. Wega keto bai 2 pa 1. Real Rincon ganando 2 pa 1. Cruza, bala seca Bencho, no. Van Arneman. Bala domina einan. Ayrton, quitando un foi su curpa. Botando kinan day 3. Naturalmente na ta buta Ayrton na carrera, no. Hij kan cambia di banda pa Van Arneman. Van Arneman na kinan defende pa Timothy. Timothy ta mishi bala, no. Lacey Pauletta. Lacey Pauletta ta kap. Bin back Van Arneman ta tira. Mansu, mansu. No peligro sin kinan pa e portero Roderick Royer. Bala largo alto. Buscando aki nan Bencho. Bencho ta kop. Robert Frans ta kop. Y ta bira un saque di banda na favor di equipo di Real Rincon. Bala saca aki nan seca Robert Frans. Romeo Thomas. Back pa Robert Frans. Bala largo. Buscando Ayrton. Pero aki nan ta cu su cabes. Cesar Here, Cesar. A saca bala. Aki nan ta un handsbal. Di Mickey. Bira un tiro liber. Ta bai bin otro cambio mas. Para ya Rincon. Ta sali Lacey Pauletta na su lugar. Ta drenta awor si Shurendik Louisa. Nos tungando 84 minuut de partido. Bala. Den 16. Jorge Boada ta kop. E ta bira un tiro di skina. Na fabor di ekipo di Real Rincon naturalmente. Debro Trinidad. Ta sebastian pa Luisa. Luisa. Aki nan defende pa Rendrick. Luisa ta kap. Luisa ta perde bala aki nan ku Laga nos keda ketu. M'a kuminsá bira si mi tin nada di bon bisti, laga mi keda ketu. Bala ki na mi bai tereno seka Jerick. Jerick, ambo Santiago, bunita, bunita mesora. Bala trankil ei bou. Bala ki nan. Bala ku ta sali na banda. Mirando un sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. No, ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala seka Rendrick Martis. Rendrick buscando kinan Juan. Juan perdiendo e bala cu Van Arneman. Van Arneman a gana kinan mesora cambiando e bala di un banda pa otro pa Daytrey. Daytrey carnando. E ta kap. Mesora kinan tiru. Bunita biaha di Van Arneman. Pero keeper para bon na su lugar. Akinan Miki. Dos riba dje un prome un di dos. Bala saka kinan pa Miki. Buscando kinan Clara. Busca pa Miki. Miki teniendo bala den. Miki den plan di atake. Keto bai Miki. Kitando un for su curpa. Buscando kinan Juan. Juan tin cu wak. E ta hisa cara wak. E Cesar ta bin. Kop de bala kinan di Romeo Thomas. Rendrick, Rendrick Martis ta pasa. Perdiendo e bala kinan cu Ayrton. Ayrton ta hisa cara wak. Hayando kinan Luisa, pero Luisa defende pa Tim. E no ta bira peliger. Bala haltu. Tomas. Nos ta hungando 87 minuut. Stinga preparando ke Golden Pia. Mervin Dishmey ta bai subi tereno. Ta bai un cambio. E cambio ta riba Timothy Richards. Na su lugar ta subi Mervin Dishmey. Nos den ultimo minuutnan. Tras de bala, Robert Frans, el matador. Bala cruza y copa Juan Mendoza. Sí, tin un pushe trae lomenan, klopt. Bon mira. Bala sega Mervin. Mervin. Buscando kinan. Hallando kinan Cesar. Cesar pa Bencho. Bencho. Bala kinan sega Mervin. Mervin kinan ku Ayrton na carreda. Y ta derumba kinan. Anto akinan mester haña un karchi tambe. Mesora ta un gada di karchi esaki ta. E ta un bon karchi toma si. Tin un hungadó tambe, dos hungadó a yanda asistencia médico akinan. Mientras tanto Uruguay ta preparando dos cambio. Nos ta mirando si mi tierra ta Ayrton Sicilia tambe ta ta hañando tratamiento médico. Mientras tanto nos ta orando riba un tiro liber y dos cambio di parti di Uruguay. Sin ku wak pasobra e kambionan ta tarda un tiki pa medio di e scoreboard. Nos ta mira ta subi Noah Marta e ta reemplasa Jur Jurnet Clara. Bala largu, altu y afó. Nos den plan. Ta aki dos cambio. Ta sali pafó Milan Blanken y ta subi Gregorio Abrahams. Mientras tanto nos segun mi minuut na caba caba. Nos jugando extra time. Tinda mi no a mira cu a wordo indica cuanto minuut. Cuatro minuut. Akinan bala na laira. Jorge Boada ta bin. Bala saka akinan meimei tereno. Seka Andre de Chupiart. Buscando akinan Ayrton Cecilia. Defende pa Mervin Dismay. Bala cambia di un banda pa otro. Buscando akinan Leo Marianga. Leo Marianga tin cu cruza e bala ta cruza e bala ta cruza dilanti tur hende. Ay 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 ay! Oportunidad einan de ultimo momento pa e ekipo di Real Rincon. Ku 4 minuut extra nos ta hungando awor aki. 2 minuut y mei. Bala kinan di Jorge. Bala kinan di Van Arneman. Jorge. Bala kinan. Mei mei tereno seca Santiago. Akinan seka Frans. Frans, meimei tereno. Hayando Ayrton ku oportunidat di kana. Fin danki. Ku weg de bala akinan seka Decho Piar. Bala ta den! E bala ta den! E bala ta den! E bala ta den! Gol! E bala ta den! Gol! E bala ta den! Gol! E minütnan extra den 90 ta pertenesé na Real Rincon e aña aki mi ta bisa bo. Y André Decho Piar no ta pordona. Bunita foli mi ta bisa bo. Bunita foli. Akinan di André Decho Piar. Y asina aki Real Rincon ta sigura su tres puntonan. Y nos ta hungando extra tempo sin tin mester. Bala kinan. Kita kinan. Bala bek den parti defensa. Awor aki tur trankilidad pa ekipo di Real Rincon. Bala seka Ayrton. Buscando. Juan ta defende. Rendrick Martis. Pa Juan. Juan. Buscando. Bala seka Buchi Frans. Y esaki te pito final. Real Rincon. Real Rincon. Real Rincon aki na mi ta bisa bo. Escalchi. E skalchi ta pertenesé, nos no por bisa ofisialmente ainda si no. Pero e skalchi ku Vitesse a bringa p'e ku nan a bin ku shampaña pa selebrá p'ei, nos tin ku warda te mañan pa saka shampaña si. Pasobra práktikamente bo por bisa Real tin'é pero tur kos ta posibel ainda. Esaki ta e final di e partido, Real Rincon ganando 3-1 di ekipo di Uruguay anochi y nos ta bek mañan. Mañan otro partido candela pasobra mañan ta e partido cu ta dicidi cu Real Rincon tin e scalchi den su saco of cu Flamingo ta haci milager. Pasobra Ai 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 un arranque aki pues a Leicester pasa bisa mester skalchi no no wòrdu ke skalchi kopa grandi mi ke ora bisa Flamingo ta bai bota un ko Debra pasa bisa ah ah luida pero esaki ta lokual nos tin mester e kalentura di futbòl e kayente e moveshon i mañan nos ta e bèk Young Boys Flamingo Ban wak kiko ta bira kiko. Te mañan ku Dios ke. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bo alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Ta pa gozo nos t'ey Mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na vez tuya cumpra auto traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pa selebrá. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil! Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Cicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Cicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria 7 òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.